Oráid beag a scríamh mé féin fao taobh d'eagla. Oráid sa dáil, a thaiseach, a tháinisce, a theachtaí dála, éisteachtaí, cáfar éisteacht, tá fadhb ollmhór ann leis an dam agus is muide is cúis leis. Cé gur muide is cúis leis tá freagra na fadhb inar lámha chomh maith. Tá sé suas chuinne nósa na nua a ólam chun gur féidir léon an taobh d'eagla atá ag tarlú faoi láid a laghdú. Bíde go gapanmuid go mu ar fad ar ag duine ar níhel mu ar hagannse agus é an timpplacht, ach an muid sé sin fear in nád ide. Mar hapla, cinsirt budal a dul tú diocha san nio. Cosir leis a chud is smúin seans mágur budal pleisteach a bhío. An raise go dó go te míle bliam pleisteach a bhí leis síos, arú be go bháine déitoch mu ar fad aíonna ná arú go dtí gluine, rud é anach laidú mór ar úsad pleisteach. Chomála sin is scandalach an scéala go bhfuil ar gcuid tránna trúrlaithe le pleisteach, ru do chud an airneanaithe agus éisc mhair go mór gompúirt. Áit eile i dtíoch muid carú ná lenar mhuara sí, cruthaíonn crianta agus plantaí oxygen agus sóin siad na gcásanna ceapa tasa. Na dhéantar scríos ar na crianta chun an seo go mór le fáid na taobh d'eagla. Dá bhí sin tá muide inán carú sa ag tuilleadh crianta a chud, ru do chabhar freisin leis an gnáthóg fíthóra. Bealach eile le gur féidir le na gcásanna ceapa tasa a laghdú ná tae níos lú feola ithe go háirithe feolaearach, chuid an mártóil amach fiche uair níos mó gcásanna ceapa tasa a 9 gram ná plandaí próitéin eile mar hapla pólmaí. Ach, ina dá uair tá rud é maithe ag tarlú freisin, mar hapla i donscoil na gairm. Tá níos mó cairn na letraach dá háirigi. Tá na gcásanna ceapa tasa a scúlaíonn na cairn na letraach a bhain níos lú ná na cairn na petrol agus díosel, le cúil na dé beidh muid ar fad ag tomáint cairn na letraach amach anseo. Béidir go gceapam go leor daoine go bhfuil an fadhb seo róhór chun déile leis, ach tá áirithe beaga gur féidir linn ar fad duine inis. I 2016 bhí letraach os freagrach as 9.3 an gcéad nó na gcásanna ceapa tasa in éadan. Is féidir linn carú leis an figure sin a laghdú, sa na sláinte agus tríthóirí a chasa as nuair nach bhfuil siomra an úsáid sa maire. Chomála sin is féidir linn an termostat don uisce agus don tas a chasa síos beagaí. Tá daoine a mutan sin tá ag fanacht ar daoine eile chun an aghaidh seo a réiteach, ach tá mise in seo le rálaí gur linne an aghaidh agus gur fuaimne atá sé í a réiteach. Mar sin, seasta muid le chéile, duine muid airníhel agus cosnó agus craobhná muid an dam iontach álainn seo a thug díolhain. Mar mhaith, slán.